Mega Grand Holiday. Yuk, baru masuk. Lalu yang selanjutnya ini bus Mega Trans Holiday. Yuk, bus hidup baru. Ya, berangkat menuju Pantai Pangandaran. Siap berangkat guys, ini ada kopi ini bakso pinnya sudah mau naik. Nah ayo, ini ada kata-kata nih dari Pak Konektornya. Kata apa? Init dulu, init butuh. Oke, siap. Makasih, Pak. Di sini, guys. Kanan terus.
Megatron sama ini nih. Artis Chevrolet, bus RR Tran. Nah, iya Pak pernah sudah siap Ayo, Dek. mau OTW nih. Savana Komando. Bareng ini kopilot. Nih, Itu yang piknik ke Pangandaran. nih bus RR Tran, bus Alvis Basuri. Oh, ini mau keluar guys. Megatron MB02 berangkat OTW Pangandaran.